Flora peatreener Norbert Urt täna Paide üle väga kindel 2-0 võit. Kas täna toimis kõik nii nagu pidi toimima? Suures pildis küll võib öelda, et me teadsime, et see eilne mäng tegelikult oli, mille ma arvan korralik õppetund Kaleviga, et selline meeskond natukene lagunes ja me ei teinud ühtset asja võib-olla ühte moodi, et saime küll seal raske võidu, et see mäng oli selge, et ütlesime ka, et kui me mingis asjas kokku lepime, peame kõik seda koos tegema ja käisin mõned nüansid läbi ka kuidas teha, nii et võib öelda küll, et selles mõttes oli ta kontrollitud, noh lõpp teisalt läks raskeks, nii et selles mõttes seal natukene läks kumb tühjaks. No. See loovel kaks korda olite Paidel kaotanud, nüüd saite revanssi. Kui magusalt see täna maitseb? No, väga tähtis kindlasti, sellepärast eilne mäng läks meil ka raiskuse ja punase kaardi jäime vähemus ja oli väga keeruline. Ma arvan ka tuleks mänguks, me olime selles osas nagu valmis, me teadsime, kuidas mängid enda vastu. Aga loomulikult väga magus, jah. Mille üle sa täna kõige rohkem võib-olla rõõmu tunne, et oma meeskonna esituse suhtes? No, mul on hea meel see, et alguses saime kohe rütmi enda kätte, et teadsime, et Paide on kõige meeskond, kes tahab seda palli vallata. Saime rütmi enda kätte, lõime võimalusi ja kaitse suutsime ka tegelikult, nii et ütleme, esialgu ma arvan kinni panna nii palju, et me tundsime, et me suudame nagu seda mängu kontrollida. Ma arvan hea ongi see, et me tegime asju kokku leipid, tegime seda ka hea rütmiga, see on hea meel. Ja ees on mees ka ees igas mängus sisuliselt lööb ära, vaid Lepik on praegu ikka väga kuuma hooga sattunud. Eks see tema töö on, aga ma arvan siin küll, et mehed aitavad. Ma arvan, Toni on ka väga hästi teda seal ala aidanud, nii-öelda koos nad toimivad, ma arvan päris hästi, aga see on ikkagi meeskonna töö. No, kokkuvõttes saate siit praegu hetkel tabeli teisel real minna koondise pausile Paidega vahe nüüd päris hulka jagu punkte. Kui hea tundega selle väikese pausi endale võtate? Kui seda meeskonnaga rääksime, et me peame siin pingutama, kui neli mängu jäänud oli, siis maksime just rääkima, et see on tähtis mängida mängud hästi, et saaks minna koondisse hea tundega ja ega jah, väga palju tööd on veel teha. Kas need mehed, kes koondises ei lähe, saavad väikese puhkepausi ka? Plaanis on, jah. Aitäh ja palju edu teile! Aitäh!